Het bojor olo ecche ama jat beyun Arunachalot lorai lotton de. Nijo sinan di paron para. Hintu ejo song hissu solution no nigile. Dejhulo bebonune rokto pele pele ole haba hudo guri garai ole sidugo manuj guri nang di paron. Hintu ama idugo bebonune rokto no peleye badeyo agat oi oi agon, tobu ejo rights no pan. Ju ju bekkunore, te ecche mui toma sidu Arunachalot Chakma Hajong issue bo lonei ekkena guri hoda hobatte ecchong. Bekkunore hojoli gorong, video gan ekka thum song seyo. Engile engile Arunachalo CM-o Arunachalo Chakma Hajongundoi Changlango sidu meeting gocchegoi. Se meeting-ot CM-oi bile hoyede, je hono ekkan jadi madi gom solution nigile jebo gurinei. Te ama Chakmaune aro Hajongune milinei tara ekkan demand gocchonde olode tarare je hono ekkan permanent solution nigile dido guri. Te hodagan olode iyen noi bebonlok, Chakma Hajongunore Arunachalot permanent resident dibak na no dibak. Hodagan iyeno noi bile Chakma aro Hajongunore Arunachalot hon jagat bor porong guri dibakkoi. Hodagan olode iye nai, Chakma Hajongo jagulukkan edok bojorong soli ejer, te sedok lamba song hoi bojor song aro soli soli thebo. Hoi bojor song aro hosto guri thei pebak. Sedok lamba guri hittei soli soli age ei topic-ko. Ikkunu nahi je CM-o age, teyo do term-ot ecche de 10 bojor only. Te 10 bojore hene ekkano permanent solution te nigire di no parilo ejo song. Te sale iyen hi bana politics-or ekkan hel nahi? Jekke election over oi, sekkene Chakma Hajong topic-ko tuli tuli vote tanibar hel nahi iben? Indi ama Chakma jat beyunore hobakke jadi madi ekkan solution nigilei de obo. Ei CM-o do hoi pola olo hotte, jadi madi gurinei central government-o hoda hoi hai, tomare ekkan je hono solution nigilei de obo gurinei. Te ta term-so lo purei jalloi, te homole nigilei dibo. Undi tara manuchunore judo judo hoda hobak. Hissu solution nigilei no dedon. Sengeri nei do hittedittun tara vote tani patton. Solution jekke nigilei dibar hoda hodon, te dibak homole nigilei dibak. Nahi ei CM-o terms bodola gele te nigilei dibakke nahi? Hittei? Politics-ot iyen hobor peye. Ja party edo sat, je edo sat, tar term pureboyo te bodoli jei pebo. Iyen olode ekkan democratic niyom. Hono jone permanent thei no pan. Ikke je sorkar bo age, se sorkar boyo bodoli gelegoi aro nuo sorkar ebak. Nuo sorkar ele, nuo manuj ele, aro sekke ei hodani hobakki. Nuo bicches dibak, nuo aja dibak. Te hi jinganibo Changmagun Hajongun engeri engeri thedak nahi? Het bojorottun duri soli ette ette, aro hi het bojor song soli soli thei jedakkoi nahi? Manuj elak gelak, hintu ekkan permanent solution tara nigilei di no patton. Politics-or juni hamakkai hel no ole, je manuchunore nahi tara permanent residence no don, se jagat se manuchunore hene vote dibar odhikaran dilak? Balukko Chakma Hajonge vote diban ikkine. Se Chakma Hajong voter-uno darai balukko MLA, minister-ot daran, tara jidonu tara bole. Hintu sidugor Chakma Hajongune sidugor manuj guri nang di no pan. Sidugo manuj gurinei degei no paron, saguri no padon. Het bojor song hostot thenei, duk penei, ingse gora henei, ecche nijo gorot theneiyo poreye gorot thai para guri bebohar gora heneiyo ejo song se dukko hottoni thum no or. Te iyeni hi soli soli thebo nahi? Te hoi bojor song soli soli thebo sale? Te manuchunor hi honodin duk ses no obo nahi? Tumi ekka dole babi seyo. Terms bagine tara nitto nitto nuo nuo promise goron di, nuo nuo hoda don di, nuo nuo aja don di, je hono ekkan solution nigile dibar hon. Te hitte nigile no don? Nitto tani tani, tani tani, sejere sejere, baj sejere sejere nejai para, ei topic-ko tara nejadon. Vote tanibatte ole ekka ekka support de ebak, gom gom hoda hobak, te bekkune hoda mani jandoi. Hintu het bojor song dukko hosto guri garayo solution no nigiler, mane age future-ot nigilibo na no nigilibo de. Te amaro babi sa puribo, ei Chakma Hajong topic-ko tarare vote tanibar karon dibong ne no dibong sen.